Shalom Mamang Inang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nunga sahat hita tu minggu parjolo dung Epipanias. Topuk ni minggu sadarion mandok Yesus anak ni debata. Ia na di tanggal 6 Januari ima ari Epipanias. Parningotan di haroro ni parroha sian purba lao manomba Yesus nai baru tubui. Gok hagogohon hasangapon dohot hamuliaon do Yesus i napa tutoru dirina. Anggiat ma lampatar tuhita huaso dohot hadirion ni Yesus i. Atong tasomba ma ibana marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songono doni na Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, aina Roma na manondangi ho, jala hamuliau ni Jehovah, besar di atasmu, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian haholomon tuhatiuron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondim nabadiai mahami. Asalam ganda haporseon nami. Jala asalam badia parangenami. Unang marlindang binahen ni portibion. Asa saat hami rabdohot akkana porsea di goarmu. Tu hangoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Marende mahita. Atik nai
debata dihita di minggu sadarion ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon tajahama secara responsoria. Patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unang homamuno. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unak komanako. Patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marede mahita. Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata tapauduk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan para sirohami dahami nadagolon narodohami tujolom manopoti dosanami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladanga dong hapor seaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalanmu masai godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala nidenggan ni basam dohot asi ni roham sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalasion nami sai ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songonon do hatani Tuhan Jahoba. Songonon do pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di Lehon. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana.
asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Mari deita. Manang turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Yesaya 40 mamukamai sian ayat na parjolo sahatu ayat na papituhon tajaha ma marsikat soring hami ma parjolo. Alai anggonu waeng songonondo hatani Jehoba sitopaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel unang homa biar ai ahudo silulu hoko nunga pola hujou guarmu au napunaho Ai molo dibolus ho aek donganmu doahu manang ditaripariho aka batang aek dang umbangan naho sura pemardalan ho di bagasan api dang mosokonon naho jaladang gorho bahenon ni dilan yapi. Ai ahudo Jehoba debatam nabadia ni Israel si paluaho nunga pola hulion misir baen pardengananmu kus dot seba sikatmu Di bahena argado ho wida marmulia jala ahu maka holongi ho jadi hulehon jolma sikatmu jala aka bangso sikat ni tondim. Unang homa biar ai dongamu doau paro okuma pinoparmu sian habisaran jala papungoku hosian hasudutan. Dohono kumatu utara paulak doho tudang sina unang tiopi. Gihon ma aka Ka anakku sian nadao dohot aka boruku sian ujung ni tanoon. Ganuk jolma naung marpangguarhon guarhu jala naung hutopa bahen hasangapoku naung hujadi honro di naung hubahen ima sahatna martua doaka natumangion hata ni dibata jalan no peopsa amen marendehita. Tidakon maha porseautai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehoba ido ama pargogona sahatusan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehoba na sesadai imana tinuhun di si Maria
naga bigabean sianton di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, nama terpajal loibana di hau pinarsilang, natua tuban maturu dung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhon, namana itu surgo, lahudul tu siamu ni dibata Jehovah, amanai pargogona suhatu dosani, disimai bana pemamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditodi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging nihalak nok mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Selom madihita saluhuk na dabang dainang. Selamat hari Minggu doho tau baru ma dihita sude ruas nihuriatta suang songoni nama dohoti parmingguon sian bagas tabe gema tikting nama asa di minggutta sadarion. Naparjolo tikting nama ragam a goarni minggu. Gorni minggu tasadarion ima minggu parjolo dung Epipanias. Jala topik ni minggu ta ima Yesus anak ni debata. B. Parmingguon di huriaton. Tajahama amanginang tikting cetak alai ikomarsitudo hita mangulahon protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jalata paradema hand sanitizer, tabi huhut tahemat ma memakai tisu. Akadat danak marumur ditoru ni 10 tahun na so vaksin dope, dang boy dope, dohot mengikuti permingguan di bagas gereja tahun. C. Ruas na sorang. Na parjolo nah di hari Selasa tanggal 20 Desember 2020 sada di basa-basa hatta dosa dadak danak boru di keluarga Niamata Iwan Samuel Nababan Inatai Anita Sopianti boru berutu sian sektor pitu napa dua hon. Nah di hari Rabu tanggal 5 Januari 2022 di basa-basa hatta dosa dadak danak boru di keluarga Niamata Erwin Rudolf Manurung SE Inatai Afrianita Valentina Boru Raja Guguk AMD Sian Sektor 2A Hipasdo laki suangsung ni doho natorasna. D. Naing merbagas tikting parjulu. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan mah hari haujahan manulang anak Niamata sahak manulang tubuh ni inata listeria boru pasaribu nahinan ruas nihuriata sian sektor sadaa dohot orwana Mona Fabrina boru sipahutar boru Niamata situa panggamot sipahutar nahinan tubuh ni inata hok deria boru simatupang ruas ni HKBP Maranata Jalan Perkutut Helvetia Medan. Pasu-pasu perbagason di Patupa dari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 di gereja HKBP Erso Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa dari Kamis tanggal 20 Januari 2022 mulai pukul sia WIB maringanan di konsistori. E. Ruas Nabaru Mamuka minggu sadarion nunga gabe ruas nihuriatta ima keluarga Niamata Lambok Edi Suranta Tampu Bolon Inatai Nella Lydia Angelita Boru Samosir
Piddahuria siang gereja HKBP Emplacement Bukit 5 Resort Raja Maligas. Alamat Nasida Jalan Balai Kelurahan Perumahan Villa Kaisar Blok B8 masuk to sektor 2A. F Padidion Nabadia. Di minggu sadarion nasogota pukul 7 nunga di Patu Bahuriatta acara Padidion Nabadia tu ianakun ni Huriatta. G DPR. Hobar naung di bubarhon panitia pembangunan ni Huriatta na di hari Senin tanggal 27 Desember 2021. Dohot haputusan rapot Huria tanggal 12 Desember 2021. Dana partisipasi ruas masohok ma di tahun 2022 alai molotung adong dope nanaing pasahaton mas saidinggan jala uli jala masuk mai di pos pembangunan ni Huriatta. H. Pendaftaran perguru malua angkatan tahun 2022. Mamuka di hari Minggu tanggal sia Januari 2022 sahat tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2022 dilehon matiki pendaftaran perguru malua ruas ni Huriatta. Persyaratan maboan surat pengantar sian situana B situa lingkungan jala di pasahak mai tu sekretariat ni Huriatta. Dua Romawi dewan-dewan. A. Dewan Diakonia. Ruas nomor ulang tahun di minggu sedarion di pasahak Huriatta do Cendramata Alkitab tu sahalak ruas ima amang Edison Panjaitan. Tubuh tanggal 3 Januari 1952 sian sektor onom. Alanong sahat umur nasida 70 tahun dari tanggal 3 Januari 2022. Huria pasahaton selama ulang tahun jala di pasu-pasu matoktong parnguluon nasida. Parhepengon tidak ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamolation. Dia karena masuk DP di tik-tik sedarion di hari Minggu neng Roma di tik-tikkon. Mar lihat mah di Sudena ruas pasahat pilihan bulanan dohot hamulation perpuluhan dohot partisipasi tuakka ulaun Huria lam ditabai tu hattama pasu-pasuna dihita saluhukna. Mau lihat song nima tik-tikta di bagasan sadarion. Martang yang mahita mau liate godang ma Tuhan Jehovah di pasahak rohanami tuho di bagasan sadarion sialatung di hilala rohanami do dengan nibasam Tuhami saluhukmu ruas ni Huria HKBP Tanjung Sari didongani asini roham hami Tuhan sian minggu na lewat sahat tu minggu sadarion. Boy hami marsada muse ima nalaho mangedehon edde puji-pujian naung edho kami sebahagian dohok nanaing tumangihon hatam nabadiai nanaing pinatolas ni naposomi atong ale Tuhan debata asima roham lehon madihami hasadani roha pikiran dinalaho tumangihon baritami suaksong nima Tuhan dinaposom nanaing patol hasub baritami toktong matabay hapistaran nasyakwe lehon hahipason di keluarga nasida Tuhan debata amanami namarhawang sa di Banua Ginjang
nunga di bege hami tikting namasa dohok naing namasa na naing pinasahat ni huriam. Atong ale Tuhan sudena program ni huriami mangido mangelek mahami tuho patulus me Tuhan asa anggiat tungboy mardalan dohok denggan. Suaksong nima Tuhan debata biak kada dana naung baru sorang mangido mangelek kami Tuhan saya sibur magodang masudena akkayanakon nang pinasak mutu kuriami. Padahal Tuhan akka parmanaan padahal nang parsahiton. Suangsong nima Tuhan debata na mangido pehami tuho. Molo tung adong ruasmu natongon di bagasan parsahiton. Pamalum ma Tuhan huruasmu na di bagasan parsahiton. Pargugoy akkaubat na pinakkini na sida asagabi makkorhon tu hahipasan ni pamatang dohot pardagingon. Atong ali Tuhan dibata jumulo masesa dosa pangalasyon nami asa talup hai majalo pasu-pasu na neksilohonom hidup itu hami. Dipuji hai maho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marende hitamuse huut papungu pelean na parjolo. Amin.
Debata na sumurung sian salhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan Yesus Kristus, turpuk jamita naga berenungan di minggu na parjolo dung Epifanias, ima na nenet sian Lukas bidutolu, ayat 15 satrodi 17 dot ayat 20 sada satrodi 22 hujah umma dihita. Parjami tahun nisi Yohanes Padidi. Managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasan rohana taringo tu si Yohanes. Atik beha Kristusi ibana. Gabe dialusi si Yohanes mana sida salutna. Audo tutuma didihon hamu dohot aek. Alai na Roma na gumogo sianau. Na hurang tamado au makar hari tali nisi patuna. Didihoni ido tuhamu to dipurbadia dohot api. Di tanganna do parpuruan. Payasonna ma pardegeanna. Papungonna do eme na tusopona. Alai tutungonna do urak kami tu api na soramitop. Alai uju tardidi na toropi saluhutna. Gabe dohot ma Yesus tardidi. Jala dina martangiang ibana mukap malangit. Jala mijur mato di parbadia tu atas nama rupa songon darapati. Jala masa maswara sian kijang. Songonon. Hodo anakku haholongani. Lomodo rohaku diho. Ido yang go sahatna. Damang dainang nahina holongan Yesus Kristus. Masuk mahita tu minggu Epifanias. Molo di bahasa Yunani didok Epifania. Namar lapatan mai penampakan diri, pernyataan Allah, manang hapapatar. Jala jot-jot duduk penampakan Kristus setelah lahir ke dunia ini, dan ini juga dikatakan sebagai tradisi orang Israel. Ketika kita diperhadapkan oleh Epifanias, jot-jot dipakai lahu memperingati kedatangan orang Majus untuk melihat Tuhan Yesus dan memperingati tentang padidioni Tuhan Yesus. Urianat holongan Tuhan Yesus Kristus jala 5 ayat di bagasan turpukon dengan judul yang berbeda. Nah parjolo ima di ayat 15 satro di 10 itu di son parjami tahun nisi Yohanes Padidi. Jala di ayat 20 sada satro di 22 ima topik tardidi Tuhan Yesus Kristus. Artinya adong judul yang berbeda. Alai di minggu Epifaniason ikon dapot do jala ikon adong do garis merah yang harus kita mengerti di tengah-tengah nats ini. Adong penilaian sian natorop taringo tu si Yohanes ima gabe bahan perhatian, suara yang tegas, pikiran yang benar, jernih, murni, dan dia berani menegur, berani mengatakan kebenaran. Ido mabahin bangsa Israel fokus tu ibana. Sadok berani do nasida mangalo tradisi-tradisi namaralo tuhatan ide bata. Ubahin gabe fokus ni bangsa Israel tu Yohanes Padidi. Ay odo Mesiasi. Odo naung dibaritahon panurirang Jeremia taringo tu haroroni Mesiasi. Alai marhite-hite turpukon di pabua si Yohanes do dang ibana Mesiasi. Artinya melusian penampilan manang kebolehan Yohanes dalam berkhotbah adong anggapan ni natoropi holan ibana do Mesias. Salelengon holan ibana do na patut
na berani mangalo tradisi na maralo tuhatan di debata. Los di etong na toropi, di naong berani na sida pasingoton ima Mesias. Damang dainang nahinahulungan Yesus Kristus, adong sada persiajaran jalaido nagabeod dolan ni jamita di bagasan partikianon, di suarahon si Yohanes do taringo tuhamu baon ni roa, pertobatan do diarahon si Yohanes do aka halak na maka holong ide bata ikon boydo menghidupi kasih yang disampaikan Tuhan. Maka ngoluhon holong na pinasat debata. Ima di ayat 10, satro di ayat 15. Tajahma manginang di ayat 10, satro di ayat 15. Rapmajahma ita di ayat 10, satro di ayat 15. Sada dua ya. Gabe di suku natoropi ma ibana, dia nama bahenon nami. Jadi dia lusi manasida. Nomor 2 baju dilehom matuna so adong bajuna jalan upeop si panganon songoni manang dibaen rodo nang aka si jalobeo padidihon dirina aka di dokma guru dia si bahenon nami gabi di dokma tunasida unang buat hamu lobisianan niaturhon tuhamu dohot ma aka soldadu manukun ibana ia hami dia masih bahenon nami. Jadi dia lusima unang masusai unang madobo hamu halak hasabapon hamu ma dirimuna madagam-nagam do bangsoi diri pube di bagasan rohana taringu tu si Yohanes atik behai ikon berani do bangso Israel nang tuhita maka nguluhon holong napi nasahat debata tarlumobi ma di minggu Epifaniason patar holong ni rohani debata patar asini roha tu hita lau pasingoton hita asa olo hita paubahon rohata damang dainang nahina holongan Yesus Kristus bangso Israel hampir terkecoh ibana alani penampilan alani ketegasan alani keberanian ibana menegur alai tuani ma dang dipakai si Yohanes kesempatan ni lau papeol uhum na pinasat di debata tu bangso Israel laos di arahon nasida do pemikiran ni bangso Israel dang au Mesiasi aku tidak ada apa-apanya dibandingkan yang akan datang bahkan dikatakan membuka tali sepatunya saja saya tidak layak jaladong do padohan nama dok taringo tu penampilan adong padohan nama dok 7 dikali 7 sama dengan 49. Setuju atau tidak setuju yang penting penampilan. Banyak orang yang terkecoh karena penampilan kita rapi, penampilan kita bagus. Sering kita dipandang oleh hanya penampilan, tetapi apa yang kita sampaikan malah membuat orang lain terkecoh. Kehadiran Yohanes mampu merubah suasana, mampu merubah mindset orang Israel. Jala molo di etong natoropi dalam bertindak berani si Yohanes. Ternyata keberanian si Yohanes boy alani gogo nasian Tuhan debata na di pasahat debata tu si Yohanes. Jala didok si Yohanes dengan tegas didok nasida dang au Kristusi marasing do au sian ibana jauh lebih besar daripada mereka. Los di ayat 10 manginang takas do di paboa si Yohanes au do tutu nama didihamu dot aek alai na Roma na gumogo sia nau na urang tamado au makar hari tali sipatuna didihonido itu hamu to di porbadia dohot api. Artina manginang ay Kristus do nasitong na boy mabuan hamu baon di bagasan rohata membawa kita kepada pertobatan yang benar-benar murni, bukan pertobatan yang seolah-olah kita menjadi suci, seolah-olah kita lebih baik daripada teman kita, ujung-ujungnya jadi menghakimi, gabe pargasipa kita di tonga-tonga ni humal yang tak.
Tetapi kehadiran Yesus memang berani membawa warna, membawa kita Tuhan membawa ni roha. Uria nahina holongan Yesus Kristus molo disungguli taring otu api. Kalau di perjanjian lama disinggung bahasa api, api melambangkan pemurnian, mengubah suatu hal dari bentuk semula ke bentuk yang telah dimurnikan. Cenderung marlapatan mai itu pemurnian menunjuk kepada tujuan. Ada api berarti ada rencana, ada tujuan merubah sesuatunya. Agar kita memiliki hati yang murni dan pribadi yang siap diuji. Uria nahina holongan Yesus Kristus napa duahon nima dirajumi si Yohanes do debatado nagumogo sian ibana. Allah lebih berkuasa dari dia. Ini ucapan yang sangat tegas yang harus kita tiru ketika kita diperhadapkan oleh belas kasih dari Tuhan. Saya tidak layak membuka tali sepatunya. Odo napa buahon tuita. Adong perbedaan status nang perap di didi hita. Ada perbedaan status. Dan Yohanes tidak menganggap dia sama seperti Tuhan Yesus. Dia menganggap statusnya dengan status Yesus sangat berbeda. Dia menyadari dia adalah hamba Allah dan alat yang dipakai untuk menyuarakan pertobatan. Uria nahina holongan Yesus Kristus diboto si Yohanes do songo dia hagaleona na mangula di tonga-tonga ni pakobasioni di bata. Diboto ibana do ay gale do ibana molodong dipargugui Tuhan Yesus. Jala di suarahon si Yohanes saya pauba marohamuna pauba rohamuna jala jakon hamu Kristusi di bagasan rohamuna asa mangolu hamu. Yohanes bisa menyuarakan pertobatan, perubahan kehidupan, tetapi yang bisa menebus dosa adalah Yesus Kristus. Itulah yang menjadi perubahan yang sangat signifikan yang harus diterima bangsa Israel pada saat itu. Uria nahina holongan Yesus Kristus jala di ayat 10 itu tegas do di pasahat si Yohanes ditikina sahat do tuhita penghakiman jojot tabege jamita nama dok hampir sarupa do eme do simareme eme jala hampir sarupa do nasida rap berkembang alai dina ujungna ya eme disabi jalaboy di pergunahan gabe haboran pasu-pasu eme ala yang gosi marememe sarupa ditabi di papungon ala ditutung gabe abu. Artina di paluas debatado akan adenggan akan asodenggan rap tubuh di bagasan hasyanganon ala songo kita halak nang porsea nang majalo asini rohani tuhani ikun manahad dohita manaon salut aka namasa di tonga-tonga ningeluta molope dituduh natoropi ibana mesiasi ala yang gosi Yohanes diboto do dirina sadar do ibana jaladang dipakai si Yohanes kesempatan nama cai arga olo si patah hita molo adong posisi di hita tak pakai posisi tahun gabe mabayan kerugian dihalak heama masa di kepemimpinan panitia jala panitiaon ruas ni huria ruasnya biasa alai di baima parhalado seksi peralatan manang seksi dekorasi los disima kesempatan nasida manuru manonggak parhalado na jala marlea ma parhalado di bain aka posisi artina dipakai ibana posisi gabe mabain jutni rohani doanganna dipakai nasida posisi gabe kesempatan adigan museau manuru parhalado odo tikina aledang dipakai si Yohanes posisi nasi songoni di paboh nasida do awalan pengantar aku hanya perantara menurut dok pengantar
Totu dang gumajang pengantar sian isina. Ubay ni molo martangyang tangyang pangudiano pehita dang ugajang tangyangi sian jamita dang gumajang kata sambutan sian acara. Artinya di boto si Yohanes do ibana pengantar, hanya mengantarkan, mengarahkan bangsa Israel, mengarahkan kita agar kita tahu siapa Mesias yang akan datang. Siapa yang Mesias yang hanya dialah yang mampu kita puji dan kita sembah. Uria nahina holongan Yesus Kristus, sadar tidak sadar di dalam kehidupan kita, termobima mulu di bagasan kesuksesan kita, gabe hita do tabanggahon, gabe bergeser posisi Kristusi di bagasan rohata. Mulu di Yohanes bidu tolu ayat 30 di dok, yang go ibana patut lam ganda, lam moruma anggo au. Ia harus makin besar, tetapi aku harus semakin kecil. Segala kesuksesan, keberhasilan cita-cita, kesuksesan pelayanan ini, biarlah itu kita pakai untuk membesarkan kuasa Tuhan, memuji nama Tuhan, karena kuasanya lah kita bisa melakukan segala sesuatunya. Jangan kita geser posisi Kristus dalam hati kita ketika kita mampu melakukan segala sesuatunya. Jangan geser posisi Kristus dalam hati kita ketika kita bisa keluar dari setiap persoalan. Biarlah nama Tuhan semakin besar, kuasa Tuhan semakin besar, dan kita menyadari lemah kali, tak berdaya kita. Molo dang rapot Yesusi mangula ragam ni ulauta. Uria nahina holongan Yesus Kristus. Molo si Yohanes sadar terhadap keterbatasannya, mari kita juga sadar bahwa kita adalah makhluk yang penuh dengan keterbatasan. Tanpa Tuhan kita tidak bisa melakukan apa-apa. Tanpa Tuhan kita tidak punya apa-apa. Tanpa Tuhan kita tidak pernah membayangkan masa depan kita. Ia tidak mau membesarkan dirinya atas apa yang dia kerjakan. Dan jangan merasa hebat atas apa yang kita perbuat dalam pelayanan ini. Sotung tasoluk hasangapon ni debata mangaiton hasangapota. Unang manian alane pakobasyon gabet saya talului hasangapon, saya talului popularitas. Unang gabe ubalga hitasian baritana uli. Unang ubalga hasusa atasian pangurupion itu hani. Unang ubalga barita na taulahon sian barita na uli nama ngeleon gogo tu hita. Unang gabe ubalga hasusaan nasata pabuahon tu akadongata sian pangurupion itu hani. Mari hite-hite barita na uli. Damang dainang nahina holongan Yesus Kristus. Yohanes sekali lagi, saya mengatakan Yohanes sadar dengan keberadaannya yang hanya sebagai mitra, sebagai alat Tuhan. Ibana pe madok, gabe naposon ape dang patut ibana alani hagaleonna. Menjadi hambanya saja dia tidak layak. Tetapi ketika Tuhan Yesus sudah mengatakan ikon saut ma lomoni rohani debata, Yohanes pea manginang diboto ibana do dang patut mandi di Yesus. Alai di Matius bidu 10 ayat 10 1 5 di dok. Dang layak si Yohanes lau mandi di Yesus alai di dok Yesus. Biarlah hal itu terjadi. Itu adalah sikap kepatuhan Yohanes kepada perintah Tuhan. Dia tidak memikirkan dampak. Dia tidak mencari alasan supaya tidak melakukan kehendak Tuhan. Itulah yang juga menjadi contoh bagi kita. Ketika Tuhan Yesus menyampaikan tugas kepada kita, Tuhan Yesus menyampaikan segala berita kesukaan bagi kita, hendaklah itu tidak diam di hati kita. Dan itu juga harus kita suarakan.
Karena Tuhanlah yang mampu memberikan penebusan, mampu menebus kita dari segala dosa kita. Damang dainang nahina holongan Yesus Kristus, jala sian turpukon, adong do poin nagabe parsiajaran di hita, naikon taputik di tonga-tonga ningoluta ganup marsada-sada. Yohanes adalah orang yang sangat konsisten dan ia komitmen akan tugas yang sudah diterimanya. Artinya ketika tugas itu sudah sampai ke dia, ia lakukan. Kerjakan dengan sepenuh hati. Jangan ketika sudah di tengah jalan dicari alasan dan mundur. Jangan ketika dia merasa tidak sanggup, dia malah mengandalkan dirinya sendiri. Artinya Yohanes ini adalah orang yang komitmen dan tidak mengharapkan pujian dari banyak orang. Melainkan dia mengarahkan, dia menceritakan bahwa kemuliaan itu, pujian itu hanya kepada Yesus Sang Mesias yang adalah anak Allah. Di dalam kerendahan hati, Yohanes semakin memuliakan Tuhan. Lam uduk ibana asa sudema boto holan debatado la napatut si sobane sude halak na porsea. Jala di Markus 10 ayat 10 di paboa do tuhita na porsea jala tardiri dapotan haluaon alai naso porseai hona do. Hidup adalah pilihan. Kalau kita percaya dan kita dibaptis, kita diselamatkan. Tetapi ketika kita menutup kuping kita untuk merubah hati kita menutup mata kita dan kita apatis terhadap sesuatu yang di lingkungan kita. Ketika kita menolak firman Tuhan, menolak kabar sukacita yang disampaikan, tentu semua ada penghakiman. Damang dainang nahina holongan Yesus Kristus na parpudi dihita ima perumpamaan manang cara ni si Yohanes paboa untuk hita nian asalam tinggi lemah hita tu barita nauli jala tapeop ma salhut nang sahat tu hita asa ido gabe hamoleaon ni tuhat di tonga-tonga ning luta asa marhite-hite na tahubasia manginang marhite-hite halau jauta marhite-hite haluau na pinasat debata tu hita sian ragam ni akasahit sian ragam ni aka parmaraan, sian ragam ni aka hasusan di palua debata hita asalam tatada haluau ni boi mabai kita marlas ni roha jala lam dapotan hasangapo madebata di tonga-tonga ni ngoluta ganup. Amen. Martang yang mahita. Gok puji-pujian mardongan hamolateon di pasat nasarohanami tuado pamuali Tuhan. Hatam do nong di pasahat hami turwas ni huriam ali Tuhan. Asa marhite-hite gogo nasyako. Marhite-hite habisu na pinasatmi tuhami ganup marsada-sada. Lam diulahami salhut tugas do tanggung jawab nami ali Tuhan. Asa salhut nai gabe mabuan las ni roha jala mengarahan salhut halak na porsea ikon pasahaton salhut puji-pujian holan tu hoale Tuhan suang songoni pele Tuhan di bagasan minggu Epifania sonali Tuhan lampatar ma asini roham lampatar ma pangurupyomu di tonga-tonga ni ngolunami gadup marsada-sada urupi mahameli Tuhan mula ulon nami urupi mahameli Tuhan mangaluliakan arikot di tonga-tonga ningolu nami asa marhite-hite yele Tuhan lam di boto hami takas saluhut pangurupyomu di tonga-tonga ningolu nami toktong martang yang hami tu saluhut ruas ni huriam ale Tuhan na di bagas jorom dohot na dibagas jabuna ali Tuhan
di bagasan hagaleon na pele Tuhan, natongon di bagasan parsahiton homa na toktong na mangalehon gogo, mangalehon semangat tu nasida, asa marhite-hite, boy di jalon nasida le Tuhan, hayo paso na pinasat mi tu nasida, jala boy dulo nasida, ulaw na le Tuhan. Nang di bagasan partikiano na le Tuhan, toktong madok mo liate hami tuho, di lekobe tuhami kesempatan mamulus tahun na baru, pasu-pasu nang saluhut na tua-tua nami le Tuhan, saluhut keluarga nami, tarlumobi mana di bagasan hatuao na le Tuhan, lampar gogoy mana sida, mamulusi hatuao na sida le Tuhan, lam lehon tu nasida habisuhon, asa sail dibilangin nasida pasu-pasum nang pinasat mitu nasida, jala ido na mabahin nasida, lam di pabohon ibana habur jomo di tonga-tonga ninguluna. Toktong martangyang hami di salut keluarga nami na daos ya kami le Tuhan, na di bagasan parsikolan nang parkarajuan nang di rumah tangga nasida pe, dongani man nasida ramoti man nasida, songon pandongan mu di hami na marpungu di bagas joroma le Tuhan. Jala di parhatu tu roha nami le Tuhan, pardosa na godang do hami marhite-hite pabahenam, marhite-hite pakaton nami nang pakobasyon nami pele Tuhan mangido hami, urasi mahami, sesama salut dosa nami, asa tamahami gabe habaorani pasu-pasum, di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho, asim maroham. Amin. Mari dihita hut papungupilan. Tuhan
parjolo dung Epifaniason takas ma dipapatar tu hita taringu tu hadirio ni Yesus Kristus nasotar sirang sian debata ama dohot to di porbadia. Johannes magabe sitiruon di hita marhite hasatiaon haunduhon dohot hasitongan mangulahon parsuruan natu ibana songoni manang hita naeng masatia di pajauon dohot parsuruon nasahat tu hita. Hapapatar ni Tuhan Yesus patuduhon holong ni debata na tungbal gasitu tu marodupok kita jolma na di bagasan dosa dohot haholomon. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di benua gijang hodo haroruan ni saluhut sileon-leon na denggan dot nasa ulibasa na maulitus hupasat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasa kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tungan ni huriam doti portibion buhay marohanami marhite iti todim asal mutadda hami godang ni seleon-leon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliat itu marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata amane aka hati uron haroroan ni akan nadinggan basa na mauliutus mauliate rohanami tuho ala dipapatar ho holong dot asini roham marhite sian pangalehomu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabi jolma humokop hami huda hami siani gudang ni holong ni roham dang naha suhatan bidang na dot kajang na dang tardodo bagas na jala dang tardungdung timpuna ope pujon nami maho ala dipabisar ho barita na uli tu hami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya si maroham sodangi mahami leon matodium patiurhon rohanami asa torang huida hami habal gaumu dohot panodang nasyakoi saya lehon mahami tu anakmu bain upa di halau jauna ala natinaon na hagaluton humokopami asa masohot hami mangulahon dosa asa burju jala daulat hami maroha pabuah mauliatin ni rohanami say sungguli mahuriam asa olo manglehon rohana dot artana be bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami
Papatar mabarita nauli itu halak si pelebegu dohot parugamo na asing. Asa marungguman na sida romanda poton panodang naub bisari. Say lehon hiras ni roha tu aka parbarita nauli. Asa hatau prarat baru tahun ini tu ganu puta na ditanoon. Say lehon hapistaran sian ho tu aka panggonggomi do tu aka raja. Tu aka suruan na pinabangkitna. Asa dohot na sida patiurhon dalani barita nauli. Say pauduk marohan na sida. Asa rap hami mangoloi pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malo meniroham di Banotongon songon di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami siap pangagung. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodangi Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaron ma damena tutodim. Horas madi kita salut namanginang. Tetap protokol kesehatan, Tuhan memberkati.